Victrus A/S-ip Pituffimmi sakkutooqarfimmi siorna oktobarip qaammataani ulluinnarni ingerlatsisunngormat USA-p kiffartuussinissamik isumaqatigiissummut aningaasartuutigisartagai affaannanngortinneqarput. Amerikamiut Danmarkimi aallartitaat ilisimatitsivoq. It also saved American taxpayers. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaasimasumut naleqqiullugu Amerikami innuttaasut aningaasartuutaat affaannanngortinneqarput. Nunatta pissarititai atorlugit sanaluttartoq pillugu aamma takusaqarumaarpugut, marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissut ingerlatseqatigiiffimmit Amerikamiunit pigineqartumit, tassa Victrus Service A/S-imit siorna isumagineqalerpoq. Tamassuma kingunerisaanik nunatta karsia aningaasarpassuarnik annaasaqarpoq. Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutit Greenland Contractorsip Copenhagen Arcticip kiisalu Aarsleff A/S-ip 2017-imi annaavaat. Taamaalilluni nunatta karsianut ukiumut 200 million koruunit isertitsissutaasartut annaaneqarlutik. Amerikamiulli nuannaarutissaqarput. Pituffimmi Amerikamiut sakkutooqarfianni kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip nutaap atuutilerneratigut aningaasartuutit affaannanngortinneqartut Amerikamiut aallartitaat oqarpoq. Tamannalu nuannaarutigaa. Ingerlatseqatigiiffik Amerikamiunit pigineqartup Victrus Services A/S-ip maani Pituffimmi sakkutooqarfimmi siorna oktobarimi ulluinnarni ingerlatsisunngorpoq. It also saved American taxpayers. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissutaasimasumut naleqqiullugu Amerikami innuttaasut aningaasartuutaat affaannanngortinneqarput. Kiffartuussinermik isumaqatigiissusiorneq inatsit malillugit eqqortumillu pisimanera aallartitap KNR-imut erseqqissaatigaa. Sakkutooqarfiullu ingerlanneqarnera Amerikamiunit akilersorneqartoq ilanngullugu oqarpoq. American taxpayers pay for the maintenance of that base. Sakkutooqarfiup ingerlannera Amerikami innuttaasunit aningaasalersorneqarpoq. Taamaammat aningaasat tamatumunnga atorneqartartut Amerikamiut kaasarfigineersuupput. Amerikamiut aallartitaata præsidentimi pingaartitaanut issuaavoq. Our president, President Trump, says America first, but not Præsident Trumpip anguniagaa tassaavoq America first, tassa Amerika salliullugu, imaanngitsoq America only, tassa Amerika kisiat. Tamannalu pissutigalugu Amerikami naalakkersuisut Amerikamiut taakkulu atugaat salliutittussaavaat. Tamanna Amerikamiunut suliffinnik pilersitsinissamik Amerikamiullu akileraartartuisa aningaasaataanik sipaarniarnissamik isumaqarpoq. Nutaamik isumaqatigiissuteqartoqarneratigut Amerikami innuttaasut dollarserpassuarnik sipaaruteqarput. Kiffartuussinissaq pillugu nutaamik isumaqatigiissuteqartoqarneratigut isertitassarpassuarnik annaasaqarnerup Kalaallit Nunaanni pakatsissutigineqarnera aallartitap paasisinnaaneraa aperigatsinni ima akivoq. I mean, deals are deals, and we really are. Isumaqatigiissutit isumaqatigiissutaapput. Præsident Trumpip anguniagaa tassaavoq Amerikami suliffinnik pilersitsinissaq Amerikamiullu aningaasaataanik sipaarnissaq. About the well-being of their citizens, that's what our president thinks about. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt tamassa. Naalakkersuisunngornata suna suli una isumaqatigiissut isumaqatigiissigineqarnikuuvoq, kisianni una Amerikap, USA-p Danmarkimi aallartitaat oqariartuutaa paasisinnaaviuk? Soorunami taakku isaanninngaanniit oqariartorneq taannaavoq, uangalu aamma isinninngaanniit immaqaluunniit uagutsitsinninngaanniit oqariartuutit aamma allaapput. Uanilu aamma eqqaamaneqartariaqartoq tassaavoq Amerikamiunnginnatta nunarput pineqarmat aammalu qinigaaffiup siuliani Inatsisartuni tamanut tunuliaqutserneqartumik suliaq ingerlapput, tassa nunatta tamatigut annertunerpaamik pissarseqataanissaa tassani pingaartutut inissisimalluni aammalu isumaqatiginninniarnerit taakku suli ingerlapput, tamatigullu siunnerfiujuarpoq nunatta annertunerpaamik pissarseqataanissaa. Tassa ilissi naalakkersuisutut sinaakkusersuisussaavusi. Tullissaanut isumaqatiginninniarnissamut suut sinaakkutissatut piumasarissavisi? Tassa ullumikkut isumaqatiginninniarnerit taakku ingerlapput, isumaqarpungalu siusippallaartut oqariartuutigissallugu isumaqatiginninniarnerit ingerlanerani imatut ima pisoqassagaluarpat taava qanoq iliortoqassava. Isumaqarpunga pingaarutilerujussuusoq oqaatigissallugu nunatut aamma isumaqatiginninniarnerit ingerlasimassakkut aamma immikkut mianerusassaammata, tassanilu suliat ingerlanneqartut, taakkulu aamma qanoq naammassigumaarnissaat soorunami utaqqineqarput. Kisianni aamma piffissaq sivisooq ingerlareerpoq, taamaammat aamma piumasaqaat uagutsinninngaanniit uteqqiatsumik aamma naalakkersuisut allanngorartumik nikeraraluarneranilluunniit oqariartuutit ataasiusut tassa nunatsinninngaanniit oqaatigineqaqattaaginnavipput, tassa nunarput pineqarpoq, nunarput attartorneqarpoq, taamaammallu tassunga iluaqutissaasinnaasut annerpaamik pissarsiffigineqarnissaat soorunami nunatta soqutigisarivaa. Ilissi qanoq akuliutsigisinnaavisi? Tassa nunarput qanoq akuliutsigisinnaava? Tassa isumaqatiginninniarnermi nunarput peqataavoq, kunngeqarfik Danmark peqatigalugu. Tassanilu aamma isumaqatiginninniarnerit suli ingerlapput. Aammalu piffissani akulikitsini oqariartuutit nunatta pingaartitai oqariartuutigineqaqattaartarput, tassa pissarsiassaq annertunerpaaq nuna. Vivian Motzfeldt, tassa oqaatigineqarpoq affaannarmik akilimmik massakkut ingerlanneqarpoq. Taanna naapeeriarneqarsinnaanissaa ilimagivit? Taanna immikkut oqaaseqarfiginagu oqaatigissavara. Tamanik tunuliaqutserneqartumik suliaq ingerlanneqartoq tassaavoq nunatta annertunerpaamik pissarseqataanissaa. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt, qujanaq takkussinnaagavit. Qujan. Oqarasuaamik angallattakkamik peqaruit ima ittumik atuisut 12.000-it assigalugit allagarsisimassajunnarsivutit. Tele-Post mobilinut antenninik aasaanerani taarsersuisoqareersorlu oqarasuaatit angallattakkat pitsaanerusumik attaveqalernerisa kinguneraa SIM-kortit taarsertariaqalernerinik. Oqarasuaamik angallattagallit 7000-it sinnalaarlugit amerlassusillit SIM-kortiminnik suli taarsiinngitsut Tele-Post nalunaaruteqarpoq. Taamaammat SMS-ersisimassaguit najukkanni Tele-Post Centerimi imaluunniit Pilersuisumi akeqanngitsumik nutaamik SIM-kortit taarsinnaasutit ilanngullugu aamma nalunaarutigineqarpoq. Ilulissani qimmit angalaannartut ulluni makkunani ajornartorsiutaalermata Avannaata Kommunia qimminik qaammatinik arfinilinnik utoqqaassuseqalereersimasunik pitunneqarsimanngitsunillu sapaatip akunnerata tulliani ataasinngornermit aallartilluni toqoraatitsinialerpoq. Taamaattumik Avannaata Kommunianit qimmiutillit kaammattorneqarput qimmitik annaajumanagit iluatigigunikkit qimmitik angalaannartut qimmiuteqarfimminnut pituttoqqullugit. Ilulissani qimmit nalunaarsorneqarsimasut 1800 missaanniipput, qimmiaqqallu suli nalunaarsorneqarsimanngitsut 2000-it missaanniissasut Avannaata Kommunianit tagginneqarluni. Kalaallit Nunaata Reykjavikimi sinniisoqarfissaa oktobarimi ammarneqartussap pisortassaa nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisumit Vivian Motzfeldtimit toqqarneqaqqammerpoq. Toqqarneqartorlu tassaavoq Jakob Isbosethsen. Taanna Aarhus Universitetimi inatsisilerituutut ilinniarsimasuuvoq. Namminersorlutik Oqartussani 2007-imi illit atorfeqarluni. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisup tusagassiutinut nalunaarummi ima allappoq: Sinniisoqarfimmi pisortap suliassaraa suliffimmik nutaamik ineriartortitsinissaq. Kalaallit Nunaata Islandillu akornanni niuernikkut aningaasaqarnikkullu attuumassutilinnik patajaallisaanissaq kiisalu aalisarnikkut, peqqinnissakkut, takornariaqarnikkut, niueqatigiinnikkut, silaannakkut assartuinikkut inuussutissalerinikkullu suleqatigiinnernik patajaallisaanissaq. Inuusuttunut meeqqanullu kinguaassiuutitigut atornerluisarnermik akiuiniarnermut killiliisamut aningaasaliissutissat naammanngorujussuartut suleqatigiissitsisut isumaqarput. Naalakkersuisut 2022-mi atornerluisoqartarunnaarnissaanik anguniagaqarput. 2018-imi aningaasanut inatsimmi killiliisamut ukiuni tulliuttuni aningaasaliissutissatut illikartitat ukiumut 4,1 million koruuniupput. Anguniakkalli anguneqassappata aningaasanik amerlanerusunik pisariaqartut suleqatigiissitsisut oqariartuuteqarput. Taamaammallu Inatsisartunut ilaasortap Tilly Martinussenip isumaginninnermut inatsisinillu atuutitsinermut naalakkersuisoq kaammattorpaa aningaasanik amerlanerusunik ujartueqqullugu. Jeg synes, en realistisk startpris vil være mellem 20 og 50 millioner kroner til det her område. Ajornartorsiutit nungusarniarutsigit uanga isumaqarpunga piviusorsiornerussasoq. 20-50-illu millioni koruuni aallarniutissatut tunniunneqarpata. Atornerlugaasimasummi atornerluisunngornissaminnut aappariinnerliornermik ilaqutariit iluanni inuunerliornermik pinerluttuliornerillu qaneqqajaasarmata. Tamakkualu qaangerniassagutsigit aningaasarpassuit pisariaqarput. Aningaasat killiliisamut illikartinneqartut naammanngorujussuartutut isornartorsiorneqarneranut atatillugu isumaginninnermut naalakkersuisup akissuteqarnermini akisussaafik Inatsisartunut ingerlateqqippaa. Tassa soorunami naalakkersuisuni Inatsisartut aalajangerneri tunngavigalugu sulivugut. Aamma Inatsisartut taakkua 4,1 millionit aamma atugassanngortillugit aalajangerpaat, taakkualu uagut imaaliallaannarlugu allanngortissinnaanngilarput. Naammappat? Naluara oqassalluni naammannersut, tassami suliaq aallartippoq maannakkut pimoorullugu. Piffissallu takutikkumaarpaa aningaasanik atuineq qanoq ikkumaassanersoq. Soorunami naammattorsuarnik aningaasaateqarutta amerlanerusinnaanerit taanna assortoruminaassooq. Kisianni takoqqaalaariartigu qanoq suliap ingerlanerani aningaasat atorneqarumaarnersut. 2019-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut akuerineqassappat uuliasiorniarluni misissuineq 2019-imi martsimi Nuussuarmi Qeqertarsuup Tunuani aallartissaaq. Tamannalu Demokraatinut isumassarsiatsialaanngitsutut nalilerneqarpoq. Inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisup Aqqalu Jeremiassenip sisamanngormat oqaluttuaraa aningaasat Alcoamut atorneqartussaagaluit katersorneqaraluarsimasullu 48 million koruunit atorlugit uuliaqarneranit Nuussuarmi Qeqertami misissuisoqassasoq. Uuliaqarneranilli sajuppillatsitsilluni misissuineq martsimi aallartinneqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Naalakkersuisullu suliami uani suleriaasiat Demokraatinit apeqquserneqarpoq. Inuiaqatitsinni nunatsinni iluamik oqaluuserineqanngitsoq, naalakkersuisullu anguniagaanni aamma ilaanngitsoq. Tekstanmærkningitsigut ikkullugu innuttaasunut oqaloqatigiissutigeqqaarnagu, taamannak isaasalerlugu toqqortorlugu qaqilertorniarneqarnera, taanna ernumanartorujussuartut isigivara. Demokraatit isumaqarput aningaasat 48 million koruunit uuliasiorniarnermut atorneqaratik allanut atorneqarsinnaagaluartut. 48 millionit uagutsinnut annertoorujussuupput, tamakkualu assersuutigalugu peqqinnissaqarfiup iluani inuusuttunut atorneqarsinnaagaluarput, meeqqat atuarfiini imaluunniit akileraarutitigut appaanermut assigiinngitsunut atorneqarsinnaagaluarput. Tuluit Nunaanni illoqarfiit pingaarnersaanni Londonimi karnevalertoqaqqammerpoq. Notting Hill Carnival sapaatiummat ataasinngormallu ingerlanneqarpoq. Inuillu millioniniit amerlanerusut alakkaasimanissaat naatsorsuutigineqartoq Londonimi tusagassiorfimmiit tusagassiissutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Well, I love the fact that you come to Karnevalimiinnerup nuannequtigivaa inuit nunanit tamalaaneersut naapinneqarsinnaasarmata. Nunanit assigiinngitsuneersut takkuttarput ataatsimoorlutillu festertarlutik. Tupinnaannartumik nuannerpoq. Ilulissani ivigaasanik qallikkamik arsaattarfittaartoqartussanngorpoq. Ivigaasanik qallikkamik arsaattarfissaq maanna arsaattarfiusumit nunanilu tamalaani arsaattarfiit angissusaannut ilaneqarsinnaanngitsumi inissisimammat arsaattarfissaq nutaaq allami inissisimasussanngorpoq. Uani takusinnaavarput Ilulissani Koororsuup aqqutaata sinaani ivigaasanik qallikkamik arsaattarfissaq Avannaata Kommunianit piffissami matumani nunagissarneqartoq. Ivigaasanik qallikkamik arsaattarfissaq nunarsuarmi arsaattartut kattuffissuata FIFA-p akuerisaatut angissuseqassaaq. Maannalu arsaattarfioreersoq illoqarfiullu qeqqani inissisimasoq FIFA-p akuerisaatut ilaneqarsinnaanngimmat ivigaasanik qallikkamik arsaattarfissaq Koororsuup aqquserngata sinaani sananeqarpoq. Peqatigiiffiullu qulisamik arsaattarfiliortitsiniartup piviusunngortitsissaguni saniani inissisimasussaalluni. Ivigaasanik qallikkamik arsaattarfissaq Avannaata Kommunianit sananeqartoq 10 aamma 12 million koruunit tungaanut akeqassangatinneqartoq aappaagu aatsaat atorneqalersinnaassaaq. Det kunstgræs, der kommer op til næste år, det skal ligne Ivigaasaq aappaagu tikittussaq liimmerneqartussaavoq, tamannalu silap kiannerani pisussaavoq. Taamaammat maanna ukiup naajartornerani taama iliorsinnaanngilagut. Taamaattumik aatsaat aappaagu atulissaaq. Atulerfissaalu naatsorsuutigineqarpoq juunimi imaluunniit juulimi pissasoq. Avannaata Kommunianit ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq Upernavimmi ivigaasanik qallikkamik arsaattarfittaarnissamut aamma qinnuteqartoqarsimasoq. Taamatullu aamma Uummannami arsaattarfik ivigaasanik qallerneqareerluni ulluni qaninnerni atoqqaarfissiortinneqassasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Kujavartissaagut, nunatta pissarititai atorlugit sanaluttartoq aamma takusaqarfigissavarput. Qaqortumi sanaluttartup nunatsinneersunik orpiganniarnissani pingaartitaraa. Paarnaqullunnillu suliaqartarluni suliani takornarianut nunaqqatiminullu tuniniartarpai. Sanaluttarfiup silataani ukkusisseripput. Iluani ilaatigut paarnaqulluit sammineqarput. Paarnaqulluit tanngassimaarnaqaat nalunagu nunatsinni naanikut. Ila aajuku immaqa ukiut 100 arlallit sinnerlugit naaniarsarinikoq. Tage Kielsen ukiorpaalunngortuni sanaluttarfik atorluagaraa. Makkua aamma. Paarnaqulluillu atorlugit soorlu inuaqqanik, savinnik alussaateeqqanillu sanalussalluni nuannarisaqarluarpoq. Makkua nassaarusunnerusartakkakka, taartit. Suliani takornarianut nunaqqatiminullu tuniniartarpai. Paarnaqulluillu nunatsinneersut immikkuullarilluinnartuusut oqaatigaa. Ukua, ila kigaatsuarakasimi, soorunami nunatsinni issitsimiikkatta, aasaanerani naaminilaartarput. Taamaakkami, immaqa qillarissorujussuanngorlutik naamassarput manissukuluunngortarlutik. Taagilli suli allamik paarnaqulluit pillugit nuannarisaqarpoq. Naluara maluginerit sannavimmi isaavi tipaa naamanerit paarnaqullussinnik nunasunnik tipigialaa. Aamma taanna, tipaa ilasaataagami. Akiliiniaraangami makku ilisimannitsit. Paarnaqulluussaq tusaraangamikku naamaniapallattarpaat. Assullu tipigisarlugit. Paarnaqulluilli pisariulaarsinnaasarput. Ingerlaannaq sananeqarsinnaanera ajorpoq. Aatsaat sivisuumik immaqa qaammatit missaanniluunniit panerseqqaassappat taamaanngikkaluarpoq maskiinamut artissagami. Taamaakkaluartoq Taagip suliani taakku pingaartilluarpai. Qujanartumik nuannarilluaramik turistiinnaanngitsut. Eqqarsarpungaluunniit nunaqqatitta nuannarinerugaa paarnaqulluussaq paasigaangamikku ingerlatit suliakka nuannarinerulertaramik quttannavittarput. Tage Kielsenip neriuutigaa aasap naannginnerani nunamut paarnaqullunniaqqinnissani ukiuunaani sammisinnaaniassagamigit. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, aqagu nalunaaqutaq taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.